sangri tong thomani ang hai sile no ang hai shumang no hamza gainen bam sa wo hamza gainen bam sa wo koknaya borokni langmao hamsa mengkeri simia mas makomornai koknanai borokni langmao ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai
Bono borom rui tongnai rokno bobo borom runai. Bono borom rui tongnai rokno soi tong thokmung bai khaksang mung kaplungkhe bo tonnai. Pandani pailawo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sono ang hai tinini o pandawo khakufur bai hamjakma tei chibai yapharui lam sokjaphiyo norokno belai ke hambai o pandano nai mani bagui tei bo hambai norok chungno sungmari rok surimung botang rok sahor bai mani bagui norokno belai ke hambai tei kaitoni kokthai rokno khwnarugui sringrugui tongmani bagui norokno belai ke hambai maruo जों am haikene bwskangni salrogo bo जों salainai srunglainai khwnalainai tini khe जों khwnalaibano smai ksamni no paithakni bijap malakhi bujap rembrui tangsani simi tangdok jorano tui जों tini salainai srunglainai oro जों nuklainai bwskangni salo kaitorni bus thumma sal kotor phai tongo borok hamyarokni bagui bus thumjakmung phai tongo poito khlaimania bororokni bagui bo bus kotor phai tongo bwskangni salo kungsugui buino bogya bororokni bagui bo bus kotor phai tongo bwskangni salo borok soi kwrui rokni bagui bo bwskango bus kotor phai tongo asuk simia kaitorno kebengnai rokni bagui bo bus kotor bwskango phai tongo malakhi diari paithago sananayo koinine wngbaisidi kubui wngbaisidi bwkha kifilbaisidi hnai bo sadani naio faide o kokthai tui chung tabo kaham khe swbayui sukrobui जों salainai srunglainai khwnalainai tamo khe faide rwchabmung tangsa khnai bwkhano tiyar khlailaigirana
segar ang sengsana yagar matanga ani disu nakar de ana ani disu nakar de ana Kapani kicino ang tinini o langmani korang pandawo hai mutanai sobra Yesu Kristo ni mengkatarbai kapang ya pari lam sok japio. Kicing tinini pandawo ke ceng khana laiwana te wansok laiwana sreng laiwana semai kesamni malaki bijab ni paitha remri ni tang sanismi tang dog jorano tewi. Khana witongne kapani kicing ceng pila sekang malaki bijab remri ni tang so tama sijak tong khok tangi nale graswana. Oro seng sijak mulayo tam ni hinba naidi asal phaiwi tongkha abo thapa hai khe jengnai phia kungkusugrok tei borok hamyarok jo tono seka hai engnai hake a phaiwi tongnai sal abo borok no soksai painai omo sengkragrok ni subrai sawo a sal borok ni tuma yarung tuma bedek boki saphane narak ni changro malaki bisap remri ni tang so sijak nolayo kiching sal phaiwi tongkha nei sengkhnalai mani thaiching khuk tanglai mani abungkha subrai ni sal khnai tongnai khabani kiching a subrai ni sal bopro ngai abono sengthangnai pandarogo salaikha srenglaikha khnalaikha haifano muito khlai rona muchung kiching subrai ni sal abo jefru poito khlainai rok subrai Yesu Kristo bai ohani tisait langjak nai a tisait langjak mani yagul ni simikhena tekto bai tekto kotor chengnai te a tekto bai tekto kotor ni simino ayang subrai Yesu Kristo ni bisi saisa bukra ha ni paithak jora abono no subrai ni sal hono a borok soksai paijak bainai borok hamyarokta kaitorno kiriyarok suryarok phunukjakni bisap remdok ni tangcharo sijak noglayo ha ni borok ni bisingo bag brio baksa susait langjaknai sokomor jaknai nei khnawi tongnai khapani kiching bible sabo borok ni bwsak ha khawi thango nei mothangjak engeibo phola kamajak engeibo nini phola bai langma malbrum brumo thangnai thak phlaiyawo thangnai khnai tongnai khapani kiching chokhawo eba horni lego jepa kaisao borokni phola molbrum brumni bagui thak phlaiyawo thangnai khnai tongnai khapani kiching horni lego hingke a hor thiphlaiya hor ngai chokhawo hingke abo molbrum brum kathang tongphlainai ha ngai khnai tongnai khapani kiching nang bo thayo thangnai abo nini thani nang subrai Yesu Kristo baide malbrum brum khakjang mungkaplang tongthok mungkaplai kaitorni aro thangai tonginai haikeba horni ligode thangai tonginai wansokdi tabuk nang khawo chongde obutang changno sawo muthangchak mangmania borok tekto kotor ni charawo busthumjak bainai tei hayungni norjak bainai nei muthangjak mangmania homaningka subrai Yesu Kristo no poito khlaiyarok kaitono kiriyarok kaitoni koknayarok khnai tongnai khapani kiching busthumjak bainai tei hayungni norjak bainai aborok jeng aro duljak hangkele belai kirimasing samnai kiching abon mangin subrai Yesu Kristo no poito khlaiwi tongdi malaki bisap remri tani jeng thalaisiona oro jeng sijak nolaibo tamo khe norok ani mangno kirilaiwi tongmaba norokni thaniwo kaham thakjakni sal pasabonai boni bwkrangrok hamya hamrunai jat hake norok ongkhori dega bwsai khe kherbai rulaibainai neichongro sijak noglaio malaki bisap remrini tangnio khnawi tongnai khapani kiching kaham thakjakni sal notei jeng tabuk wansoklaibana abono smai katalni a kachingma phungni athukri eba aitorma tamokhe smai katalo Kristo waisaphano kaham thakjakni sal hunjakya boro hmle smai katalo smai kachamubo bo waisaphano kaching tei
aitorma hongjakya malaki bisap remri tang thang jeng thanai kiching or jeng sijak no laibo hakhin norok borok hamyarok no kaprung lai benai tam hinba ani samung tangmani salo borok norok ni yapai ni thapla engbainai amo sengra rokni subrai sao nei chengro sijak no layo kiching jefru bo o hayungo boni bugra has namna phainai apro borok hamyarok khiklai tongjak bainai tuk tak nai ni tuk hai khlai borok tokrui rojak bainai sebarok male borok hamyarok sabo male kaitorno kiriyarok kaitorno suryarok kaitorni koknayarok khnau tanai khapangni kiching nang kaitorno kiriya tangdi surya tangdi lobya tangdi boriya tangdi taun hinba bo borok hamyarok no khiklai subra jisu kristo tuk tak nai tuk hamya hai tokrui khibijak nai tabo ke jeng mala khibijak remri tangbri thanglai suni kiching oro jeng sijak nulayo norok ani seleng musini kerong muito khlailai di bono ang hurebo bebag Israel sarokni bagi a raidana te busno khlailai di hanai dagyo nei oro jeng sijak nuklayo kiching lok simani kotma kaham rem sani tang bani simi tang nei chiba jora o jeng nuklayo bisira brei ni ulo kubun Zakaria phainai baptisma rnai Johannni asai mangna teiwi suari Gabriel jefru Zakaria ni thani malaiwi saklai phainai afrubo nok tharo samang khlai tongnai tongo afru sring bisi rabrei tongma tongya angni thanai a jorao Israel songrok musini kerangno muito khlailai benai khnai tanjai khabani kiching abo borokni langmao ngnai abo borokni bagi kaitorni kokthai ngnai borok musini kerongni bising layo tabo ke jeng khnalainai malaki bisap remreni tangbo tamo sijak tong abona tiwi oro ke jeng sijak nulayo kiching naidi subraini a kotorma phia kerima singsa sal sok phaina sikang ang norokni thanio Elijah diarino rohornai nei chengro sijak nulai phio kiching phunukjak mani bisap remsi sani tang thani smith tang nei chorao sawo paithak ni salo khorok nei o hayungo kaitorni kok sanabagi phainai nei abo bofru ngnai hamale tekto kotor ni chorao khnawi tongnai khapani kiching moitanak di tekto kotor abo bisi sni ngnai a bisisnini sukango hingkena motha poitok khlainai rok subrai jisu kristo bai mulphili ohani sakagi tisai tlanjaknai tei bisisni oke tekto kotor nai afruno a borok khorok nei kaitor bai horjaknai kothma kaham pirnani o hayungo tektoni jorao khorok sale Elijah ne engwan nei makhakao yokma ter kailai phru judai rok khaplai thaisa bara nargi rolayo Elijah ni bagi nei a khamlayo khorok saphana eba ke boma asukya baptisma rnai Johannno se juda sonokta Elijah nei kha kalaiwi tonglai khatamke baptisma rnai Johann Elijah angi manya elembak sago bo Elijah angnakhe angi mano tamake bo angya nei abo na mamlai sai nang kukmanile o kok diari nang phayakho tam hinba baptisma rnai Johann Masia hayungno mathangnai sani kokse sana phayo khnai tongnai khapani kiching Masia angkha subrai jisu kristo te bo o hayungo asai phaina sakang bahan buthaini borok ang phaina sakang baptisma rnai Johann boni kokno masa phaigrao John simani kothma kam remsani tang ni chichuko I kona hardi kaitorni mera busa sangsarni somsokno bono susai khibinai nei jeng John samani kok sijak noglayo tawke jeng khnalainai malaki bichap rembreni tang dogo tamo sijak tong abona tiwi bo busarokni thani busarokni bukha
kipil ronai. Hake ang phaiwi hayung no srai mungbai cheke chukai charonai. Nei chungro sijak nolayo kiching. Jeng khanalai khe iko na hardi kaito ni merabasa sangsar ni sumsok no bono susai khibinai. Abo johon simani kothoma kaham remsani tangnei chichuko jeng sijak nolayo. Kiching subrai Jisu Kristo no nini sumsok no ani sumsok no sunani phayo. Te bono nini bagi ani bagi thaipayo te thangai basawi thango. Khanai donai kaboni kiching samai kasam ni paithak ni kokthai engkha sraimung. Iden thaiblongo jepru Adam bai ebi kaito ni ko khanaya englayo. Apruna hayungo sraimung sokphaigrao. Apru kaito sao hao sraimung nangsinai te a sraimung borokni bisingobo nangphaisinai nei. Khanai donai kaboni kiching sraimung na sumsok te a sumsok ni jarini sang borok tini tekto manlai kono tikikhlai matonglayo. Te a sumsok ni jarina subrai Jisu Kristo nono mathangnani ana mathangnani maphayo o hayungo te tekto boni bwsako rujui mana phayo. Khanai donai kaboni kiching sumsok no kaitor selengjago. Tamkhe sumsok khlainai rok no kaitor belai khe khairok jago maya nangjago. Khanai donai kaboni kiching saimania nungbo sumsok rok khlai trungkhana. Moitonari kiching kaitor no belai khairok jago. Tebo ringhori tongo naisingui tongo boni thani phaidi nei. Subrai Jisu Kristo ni thikathar tabok bo riori tongo nini sumsok no sunani. Nini sumsok no boni thani yaphari rodi bo sunai. Hakin katharang nai. Te abo Kristo o hao te waisa phaya sak norjaglak. Toma norjaglak male a sumsok sraimung. A sraimung tabuk bo bororokni thani o tongo kiching. Khanai donai kaboni kiching chingchini sak no naiwi naikha angkhe saiman layo. Jeng sraimung nangjak de nangjak yade. Hayare kiching sumsokni sraimung bororokni sakao phia o ha sakao koplogoi tongo tabok. A sumsok sraimungni jaraino tini hayung sakao asukni jengjal nangmung phayo te asukni tongkesep asukni kathalaya angmorok phayo kiching. O samai kasam sraimung kokthai bai simi pairikha mothakha ahaya. Abo pairugo mothago khatungmung kotorma baibo salhapkha managui phaikha soino tamukhe salkatalbo phaiwino tongo. Khanai donai kaboni kiching jeng tabuk sumsok manakjak bisingo se tonglaiwi tongo. Ang thaichingo saka sumsok sraimung ni jaraino jengtini asukni birman tekto tongnani nango. Phia hayung manakjak se tabok sumsok bai sraimung bai. Khanai donai kaboni kiching jeng tabuk jora kaham krung tongmani abo kaitor khairok ma baise. Tamukhe salsale kaham thakjak ni sal pasabonai. Te o stesa hayungo pholani pohor keplung nai. Subrai Jisu Kristo ni phola katharni pohor keplung nai. Khanai donai kaboni kiching kaham thakjak ni sal abongkha subrai Jisu Kristo te kebo ongui maya. Samai kasamo Kristo no kaham thakjak ni sal hinjago. Samai katalokhe bo kasungma phungni athukri eba aitorma hinjago. Phunukjakmani bijap remni chinini tangchidogo naidi aro jeng sijak nolayo ang Jisu norok motharokno omorokno sanabagui ani swari noro horkha ang David bosongni ang phungni athukri eba ang aitorma neijeng aro sijak noglayo phunukjakmani bijap remni chinini tangchidogo. Khnawi tongjanai khapani kiching bo sanani nayo subrai Jisu Kristo sana nayo
bono salsa o hayungo bobagra sapainai nei khnai tonai kiching abo boprong phainai male tekto bai tekto kotor bisisni laimani yagulo bisisaisa romui subra Jisu Kristo o hayungo bugra ha snam phainai teibo baithang bubagra ang phainai sukno hano teiwi lopmung bijab remsar ni tangtha tangmriwo jeng seijak noglaiwo asuk simia lopmung bijab remji chukuni tangsawobu abon teiwi jeng seijak noglaiwo te raisamung bijab remji bani tangbawo kaitor Abraham no sawo nokha phaiching naisadi athukri rokno lede lekha bai lekhai naile nei smai kasamni malakhi bijab kok mathago kaitor borokno saka naisa baidi nei kok samano saklaima bisingtei borokni kok tuma paina sikang ri kotorma sangkhlaijak phaikha borokni buskango monak sok phaikha ri kotorma sangkhlaijagui phaikha tamokhe gai payakho kaitor sawo nokha naisadi abono yak ta kepleri nei Kristo kaham thakjakni sal pasabonai salkabai phaisingni bo phaibonai phairang haikhlai bebak hamyano hawo khikhlainai te hawo khikhlainani nei jongoro seijak nuklaibo smai kasam angkha khatungmung nahormung angkha chokha pia subra Jisu Kristoni kokse sasogo kaham thakjani salni kokse sasogo suba hamale smai kasam bijab okok thai bobai gothok sugo tamni hinba bo salkatalni salo phainai hake bororokni sumsokni hormonak jakno pairi ropainai subrani sal phaiwi tongkha tebo o hawo boni bugraha snam phainai kha smai kasamo kaitorbu sal hinjago lopmung bisap remsar chibrini tangchi sawo jeng seijak nuklai salno teiwi aijia bijap remdok chini tangchi chukuo jeng seijak nuklaibo smai kasamo jeng jisuno teiwi busukse kaham kaham kaya nuklaikha smai katal angkha kha bai saiman sukma pia o bijap pairewo mathago tei kisa alkakuk khatungmung bai bomo male smai katal abono phunukjak mani bijap remni chinini tangchi dogo jeng seijak nuklaio bo kaham thakjakni sal simia tamke bo kasangma phungni athukri se bo soba male subra Jisu Kristo phungni athukri kha aitorma smai katal kaham thakjakni sal bai sengya jotoni bagi saklai jaknai kokno jakariano sikangkhe saklai jakrakha hake kok rojakha sikang phainai baptisma ronai Johanna teibe subani bagi sikang phainai hamale mereni ogo achai phainai masiani bagi se sikang phainai Johan baptisma ronai Johan khnai tonai khapani kiching masia bongkha teke boya kaitor baithang ni borok ungphaimung abosya masia te a masia bono borok ungi achai phaiwi Jisu hnai mung pharjago te bono nono ano muthangi mannai ni sumsokno ani sumsokno susawi mannai khnai tonai khapani kiching nang o masia no yasakdi nang bono poitokhlaidi bono poitokhlaima bisingti se kaitor baichang kaham hnai romjaknai te bono poitokhlainai borok bo sokhawo sogui mannai khnai tonai khapani kiching subra Jisu Kristo sawo angno lama angno kubui te angno muthangnai hnai aboni bagi cheng Jisu no poitokhlaina nango elemirok Jerusalemo phailaiwi tamo naituk laiphaikha jefru subra Jisu Kristo o hawo asayo merini ogo Bethlehem hawo khnai tonai khapani kiching borok
एलिमिरक सालायफायो जुदाय रकनि बुग्रा अंना हनै आसायनायसा आजराय बर' ओंखा जों सालकाबायो बनि आथुक्रि पामा नकलायखा हनै एलिमिरक सालायफायो खानामी तंनाय खाफानि किचिं o आसायनायसा जराय बन सुब्रा जिसु ख्रिस्ट ते बन निनि बागै आनि बागै आसायफायो ते थैफायो ते थाङै बासाव नों बन पयथख्लायदि जों बन पयथख्लायमानि बिसिंतिसे मथां जाकनाय जों दिनै आसुकनो खोनालायग्रासिनाय बोसकानि पान्दाव मालायलायफिसिवानो जों आफ्रो ते बकाय तनि कक थायरन ते काहाम काहाम सालायनाय ते स्रांलायनाय बनि हामारि यासाकलायनाय कायतर नंबाय तंगासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलायके हामबाय o kaitani kok thai srenglaimang pandano yapangni chimi busuk jora khalogui naimani bagui te kaitani kok thai khnarukmani bagui belaike hambai जों panda pairolaisnai paitutuyo tai kisisa जों tini khnalaimarokno muitokhlaibui panda pairolaisnai kaitorno borom rui tongnai rok kaitorno poitowi tongnai rok borokni langmao khatungmung tongphlainai hamsamung tongphlainai borokni langmao katal katal hamari phaimang tongnai kaitorbo hamjakma chajakma borokno subamang tongnai khaksang mungbai tongthokmung koplung angui tongphlainai borokni langmao tamni hinba kaitor borokno soi tongthokmung ruo kaitor borokno sakham ruo kaitor borokno soi yokmung ruo kaitorno borom rui tonglaibano chung phari o kok thairani bagi chung tabo kaitorno hambai rui suriwi pandano mathak laisnai suriwana afa kaitorno belaike hambai nung chungbai tomani bagi tei tinini nini kok thai khnalaimani bisingtui srenglaimani bisingtui malaki diari sawi kalangmani no chung muito manlaio bwskangni salo borok hamyarokni bus thumjaknai nono bogyarokni bus thumjaknai nono kiriya tatal borokrokni bus thumjaknai aboni bagui bokha kifilruk baidi nei bo paithago sarukmani kok chung khnalaikha afa kaitor opanda naitonai joto nini bo sarukno chubadi nini bus kotoro ma basayana tui afa kaitor chubadi tabokni simi bokha kifilui nangmai mang tongmanani panda naitonai nini bo sarukni nok nukhungni joto no talika gaham rodi mothang jakmung mannani surima jisuni mungbai sana amen belaike hambai khapani takhukte bukhuk song joto no opanda no naitomani bagui जों दिनै आसुकनो खोनालायग्रासिनाय बुस्कानि पान्दा हायना हाय मालाय लायबाना काइतर ननो निनि नगद जत्तनो हामारिबाय खबै तनसिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा मालाखि दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा सि दंथकजा खाफांनि गिजिं फायदि दिनैनि सोंमारिवा हाबलायवानो दिनैनि सोंमारि खेब मालाखि रेमब्रुइनि तांसावो सामातै बोसकांगो बबो हायखे हर बासाबनाय ए गुन्दाक हर बि थापा हर सि चिकाप हर दि दाबा हर खाफांनि गिजिं o सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो
langmani boholnasi langmani bugrabalasi langmani tinambo nasi langmani boholnasi langmani bugrabalasi langmani tinambo nasi langmani tinambo nasi Puila te paita Jehovah Nano Alpha te Omega Nano puila te paita Jehovah Sini nano Lama kubre kunamai Taparang itinamo Sini nano Lama kubre kunamai Hallelujah. Nang noya fante musung masia, nang nokeplay kay kusung hallelujah. Sini nang nanoranay, lama ko befunamay, naparang itinamo. Sini nang nanoranay, lama ko befunamay, naparang itinamo. Langmani boholnasi, langmani bugrabalasi, langmani tinambo nasi. Langmani boholnasi, langmani bugrabalasi, langmani tinambo nasi. Langmani tinambo nasi. Khamni khorang bai nogo lamsuk jagai phayo ter Bishwakarma mataini tongthok mongo sangsari di goina kanthini chithi mongbai nok nogo luaji mong chengjak phai tongo Bishwakarma matai auli ganangai ter ni tongthok mongni boyar sipsajak tei bukhawo wa jagai tongo sajok mongni kokthai o tongthok mongno teibo sangsari na bagai Ma Kundasri Jewelry tubui faika khas hotanjaknai offer. Tongo rangsakni goina ganthini mojuriwo 30% off. Debak paimungo tongnai sokat. Rufaini goina ganthiwo tongnai 100% off. Tei
tongo kecam kanmanei no selai ketal kanmanei painani chef. Ojo to offer kisa jorani bhagui no tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haike o Bishwakarma matayo Goina Ganthini sang samung bai gedaldi logi tongo ma konjutri jewelry. Goina Ganthini borom halokni puitu ma konjutri 29 সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি এলইডি টিভি, 3টি স্মার্টফোন ও 3টি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্স এর সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশিওরড জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, স্টেশন রোড, শ্রীভূমি। শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদিয়া স্বর্ণবাহার 14 থেকে 28 সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্লাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন 2টি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক। 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদিয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFA University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFA University Tripura a true Giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFA University Tripura and shape your future. Admissions open now. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning. They are offering
and so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার 23 জুন থেকে 5 জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড় রয়েছে। পুরনো সোনার গয়নায় 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু প্লাস 8% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে, যা খুশি তেমনই খাই তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই, কত কেজি রান্না হয় মনটাই করছো জয়, ভালোবেসে বলছি তাই রান্নায় তোমাকে চাই, চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই, লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই, চাই শুধু লংতরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। খুলুমখা আং পিনাকি দেববর্মা ত্রিপুরা হাস্তিনি যত লুকুরগ্ন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স নি বখাক্তৈ রথ यात्रानि खाका हामताय खुलुमुंगिया फारु স্বর্ণকমল জুয়েলার্স নংনি বাগি তুই ফাইকা স্বর্ণ বর্ষা অফার অ অফার চেংগি জাগনাই 23 জুন নিশিমি 12 জুলাই জরা তাই বতং নংনি বাই কক্তমা কাহাম আবং খা নর কতাম রাংচাকনো সেলাইব কতাল হরমার্ক গনাং রাংচাকনি মানি তালাংনানি শেপ বতং অবশ্যমিয়া কতর খলাই ডায়মন্ড নি নেকলেস এক্সিবিশন ব চেংগি জাগ Gold in making charges of the tongnai 25% off. Say diamond in making charges of the tongnai 100% off. Amos miyako mega lucky draw tongnai duita scooty te lucky draw tongnai 11ta home appliance. Te niro five room no sokan bo. Totanaro lamsogo স্বর্ণকমল ফাইনা বাড়ি তাই চিনি স্বর্ণকমল শোরুম সারব্রহ্ম খুলুম যাচ্ছেন হামবাই खुलुमखा आं डॉक्टर जुहिली देवबर्मा स्वर्णकमलनि बखाक्ते त्रिपुरा हास्तिनि जत लुकुरंगन आनि खुलुमाया फारु राजा बुकायो अशनि मताय कांगाल मामितारिउ বছর থাংবাইকা বসন্ত ফাইকা অশা মতানি সালরগে স্বর্ণকমল জুয়েলার্স যত লুকুরনি বাই কাইসা অফার তুই ফাইকা আমোগা শরৎ অর্গ অফার চলে